A hmaisa bik ah thihnak ih ta nunnak ah ka nunnak in kaithotu Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian hnenah lungawi thu sunlawi upat ropinak zaten in thluh seh. Ngawi thusimnak tawi tein LCF sungkua in duhdawttu le ramsung ramleng ih thlaza in rak camsaktu mi zate hnenah hi video tawite run thlah ka duh. Atu fang hi Ampang Hospital ah tu ka um rero lai fang a si. Ni 12 sung rori hi himi ka ka le ka hnar ah hin oxygen ka hip ih, ka besia ti men hin daih lo. Ih Pathian in nasa tak in, thlaza in rak camsaknak thawn ramsung ramleng LCF mipi le in duhdawttu nan zate au aw kha in theihsak ih ni 12 hnu ah Pathian bomnak thawn ih tu hi oxygen khal ka ṭul nawn lo. Cule zunpawng ka thawh thei, ka rawl ei ka a thaw, ka tha khal a kim vivo ih a rei hlanah hin in pan thei ding dinhmun ka si zo. Cumi hi tuiṭum ka dam lo thu thawi pehpar aw hin minung pasarih rori ka hmaiah hin ka mithmuh rori an lawng ih in thihsan ih ka keh le vorh ah sim le rel ding hi Pathian in tam tak thlarau thu, taksa thu, dam lo thu le, thil phunphun in zirhmi hi an nasa nasa ih mipi pawl lo hlawm ding khal tam tak Pathian in thu le hla in pe. Cunah tuiṭum ah hin cun ziang kha lo le ih tawite lo lungawi thusimnak si, cule sizung tla si lai hrih ruangah sizung in ka suak deuh hrih lo ih suak aw in ti caan ka hngak ih tlung thei ringring dinhmun cu ka si thlang. Cumi ah episode vekin Covid thawi pehpar aw in siseh, cuihsin hi harsatnak kan pahtlang thei dan le a hleice in Pathian in thihnak ih ta ziang ti vek cekci in in run suak timi testimony pawl hi ruah ding rel ding hi tam tak ka nei ih cumi kha Pathian in caan ṭha in pe leh ding ih lo hlawmnak cipciar kan nei leh ding. Pathian thawn ziangvek harsatnak khal kan pahtlang thei. Pathian thawn cun ṭihphan ding zianghman um lo. Kan nunnak thu ah thu neitu sangpi ka si. Amah lawngte cu cuih lamzin cu thil awl a si lo. Ih nan zate in duhdawtnak, sum le pai zawngin, thlaza camnak in, message tein thazaang peknak thawn Pathian in rak kawhpitnak tlunah ka lungawi tuk. Pathian in a nungdamtu kan zaten a ram hrangah, a sunlawinak hrangah thu le hla nasa sinin kan ṭuan khawm ding. Curuangah in rak thlirtu zate siseh, in rak duhdawttu nan zaten hi video hi a famkim lo hrih, a hmaisa bik le sizung tla a si lai ruangah ka lung a awi tuk. Nan zate tulah thihnak ih ta nunnak ah Pathian in in run suak sal zo. Ni 12 hnu ah oxygen ka ṭul nawn lo. Tu hi tlung thei dinhmun ka si. Tlung aw in ti hrih lo ruangah ka tlung hrih lo ve an si. Pathian zarah ka dam, ka tha a kim, ziangkim hi Pathian in run suak thluh zo. Nan zaten ka hrang nan sunglawi tuk. Pathian zarah rak dam hai uh. Pathian in lo thluasuah hai seh. Pathian in lo umpi cio hai seh. Nan zaten ka lungawi. Dam tak tein inn lam ka suah tik ta le thu le hla cipciar takin, tam tak kan hlawm vivo lai ding. Pathian in thlarau lam thu khalah tam tak in pekmi a um. Cu pawl tla kan ruah khawm vivo ding si. Nunnak neitu Pathian sunlawi upat ropitnak a hnenah a zaten um seh. Nan zaten ka lo duhdawt, in duhdawttu zaten nan tlunah Pathian thluasuah um hram seh. Ka lungawi. Nan zaten kha ka lo sun ṭha phot ding maw?